Ngokké sidakto. Government jakdém kurai kap gídom bísin bostu dém kabéng mangai, kapé kapé ikas. Omoro duratto dungo 500 nala tungo moro pas. Oroké yumar du tatpék dago duk tanit kato mangam. O mani kori bal nati ako pak dukka ham nang bolok gíndo bím ngo kangkanop lo balik gel ngo. Ngosin gípansudung, bísin gípansudung. Ngo oroké yumut puru. Owa, na oroké kapé ikason ngo. Kintu kuba bongong bilam bí. Menjak ap rakidung ayam dak menjak dém kurai kap gídom gua kek do aru. Pick up danto bong yo yo mo. O ambel mina nok mina nap sobom dak sumyem dang o. Ngo kintu kuba mo mo kinta rok.